naimbag naimbag abigat tayo amin kakabsat, agparintumeng tayo. Kararag ti kinakatalik, Diyos aman nakabalin amin ken agnanayon nga apo, pigpigen mi anakwan yaman, ti kinamanga asin kada kami, ken amin mi asipapakumbaba dagiti pagkasapulan mi. Ikarimi ti panagdalik mi ken ka ken iti tunggal maysa. Iap mo, kalikaguman na ngagbalin kami akatalek mo, kadagiti parabor mo. Kas katalek mo, awaten mi anapwan yaman dagiti parabor mo. Ipateg ken usaren mi ida na insiriban awagas. Iburay mi ida asiayat kadagiti pada mi a tao, ket isubliwi ida ang makayayo ken ka. Ikumit mi dagiti bagbagi mi, itagtultuloy apan nakatubay mi kas katalek mo. Kastamit din nga ikagumaan mi nga awisin dagiti dadduma ngagbalin akatalek mo. O Diyos, ama nakabalin amin kinagnanayon nga apo, dawaten mi tatakas iti panagsinakan. Agtugaw tayo. Dagiti intentions a naawat iti daytoy a misa. Diana and Jackson Sanchez, Mr. and Mrs. Amaldo Sanchez. Mr. and Mrs. George Bernardes and family. Mark Jason Frando and family. Engineer Noel Bizares and family. Mr. and Mrs. Gretel Balikaw and family. Maxi Fair and family. Mark Kevin Fair. Brillantes family. Dr. Sosan, kastamit nga misa panagyaman kin special intentions nagapo kada Winfred Pastores and family, Chesa, Chona and Angelica, nagapo ti maysa a pamilya, Mrs. Shirley Belena and family, special intention nagaputi may sa pamilya. Win Gabriel Cabanilla. Mr. and Mrs. Emilio Laureta and family. Misa a panagyaman ken wedding anniversary the Mr. and Mrs. Sixto Bahar Jr. Love offering from CFC Piligan Unit. Thanksgiving Mass in honor of the Blessed Virgin Mary, Saint Joseph, Saint Jude Tadeos, and Saint Pedro Calungsod.
Panangikakaasi, ti kararwa dagiti sumaganad. Beatriz Soylo Corazon Celerina ken amin minatay ti pamilya Sanchez. Roman Molina, Pedro Wagay ken amin minatay ti pamilya Molina ken Marcial. Marciana Nicolas Marcos Argalion. Clara Pacorsa and Mariano Pacorsa. Modesto Samson, Maria Samson, Andres Palermo, Lucia Palermo, Domingo Palermo. Jeffrey Peralta, Fidencio and Almario Mailed, Jesus and Fernandina Peralta. Mr. and Mrs. Avelino Vemio, Mr. Ernesto Borillo, J. Arnel Borillo. Aurelia Ancheta, Benedicto Pariñas, Coleta Pariñas, ken amin aminatay ti pamilya Ancheta ken Pariñas. Erasmo Aquino, Bautista, Baldemor, Bersamin, Vasquez, Yo families, and Baby Angel Bulacau. Bonifacio Benita Salvador Sanchez, Calen Bragen Dumlao, Chonel Pilar, Jesus Pilar, Adela Pilar. Filomena Bersamina, Emilio Ezequiel Faustina Bersamina, Marcela Edot Oliva Baula, Oliva Andalio, ken amin aminatay ti pamilya Bersamina ken Baula. Palekpek and the Euferio families. Rodolfo Francisca May Benicta. Samuel Venos Pilarta, Camilla Pilarta Figueras, Yami Pilarta Figueras, and Angeli Talavera Pilarta. Severina Baruela, Asuncion Balia. Familia Balia, Familia Bizares, Baruela, ken Bandulin. Misa de Gloria para ni Gabriel Yael Benavista. Hintay mapalagipan ita nga aldaw nga iti puso ti kinakristyanismo ket ayat. Iti panagayat ti Diyos, ken iti tunggal maysa. Ni Jesus, ibilin na kadatayo, amasapul nga agiinayat tayo, akas iti panagayat na kadatayo. Dakkel ti gutuguten daytoy nga ayat, gapu ta ipalagip na kadatayo, asaan laeng adagiti kayat tayo nga ayaten, ken dagiti mga ayat laeng kadatayo iti ayaten. Nudiket pa'y dagiti narigat tayo nga ayaten, kaputa sa antay apulos a maayat isuda. Dagiti tattao tiruar iti gimong tayo, ken dagiti tattao nga adayo iti iperpet tayo. Saan analaka daytoy nga aramiden, isupay ngatan nga inawagan daytoy abilin. Intay dawaten iti Apo iti daytoy a Eucharistia nga agdakkel kumamet iti daytoy a kinalawa ti panagpampanunot tayo iti daytoy pudpudno a panagayat. Ti ag-sponsor iti misa tayo ket iti Couples for Christ, isuda payen ti mangidaulo iti panagkanta. Tumakder tayo.
Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat daton tayo dagiti bagbagi tayo, itangin tayo manen makisinara kiti Apo, ita ito'y selebrasyon, tinasantuan ay Eucharistia. Ket dawaten tayo tapakawanen na tayo, kadagiti ado nga pagkurkurangan tayo, ken pagbidbiddutan tayo. Agkompesara, iti Diyos sa manat, ken kada kayo met kakabsat, tasya nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isong agpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen. Kadagiti amin nga angeles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, ay kakaasid ak kuma, ti Apo tayo. Kasya na tay kuma, ti man nakabali na Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tay itibiyag nga agnanayon. iti kangatuan. Ket ito'y dagat
Iti makanawan ti Ama, asya na kami. Siksikat ikanatuan, ibuyo di Espiritu Santo. Gloria ti Dios Ama, iti gloria ti Dios Ama, iti gloria ti Dios Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. Manakabali na Diyos, aramidem kadi anapasnek, tisingpet mi, amang rambak iti daytoy nagasat nga aldaw, ti panagungar ti Apo. Ipaay mo kuma, tati pananglaglagip mi iti daytoy a misteryo. Ipaltiing na tinasingpet a panagbiag mi. Gapu ken Apo mi a Heso Kristo nga anak mo, iso ang makipagbiag ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos iti agnanayon nga awan inggana. Daytoy mo na may basa na daw iti aramid dagiti apostoles. Inisimrek ni Pedro, tinabat ni Cornelio nagparintumeng ken nagrukbab iti sanguanan na. Ngem pinatakder ni Pedro ket kinunana, makder ka, tataawak met akasken ka. Alpasan na, nagsaon ni Pedro, makita ko nga awan tao nga idumdum ti Diyos. Awaten na ti siya sino man nagbuteng ken kwa na ken agaramid iti nalinteg. Urean niya nasyon tinagtaudan na. Madama pay laeng nagsasaon ni Pedro, idibim maba ti Espiritu Santo kadagiti amin nagdingdingeg iti mensahe. Nasdaaw dagiti mamati a Hudyo a kinuyog ni Pedro ang nagapoy di Joppe kapote intedmet ti Dios ti Espiritu Santo kadagiti Hintil. Kanang ngegda nagsasauda kadagiti sabsabali a pagsasao ket itantanok da iti Diyos. Kinunangarod ni Pedro, inawat na ito itattaw ti Espiritu Santo akas met iti panangawat tayo idi. At daya may parit ti panakabunyag na iti danon. Ikasta, inbilin ang mabunyagan da itinaga ni Jesucristo. Alpasan na, inawat na ken Pedro ang makipagyan kadakwada iti sumagmano ngal daw. Isaw ti Apo.
Kakantaan nyo ti Apo iti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daaw nga aramid na. Nagunod na ti baligi babaen ti bileg, ken tinasantuan apan nakabalin na. Inwaragawad ti Apo ti panagbaligi na, impakaamuna kadagiti pagilian ti panakabalin na amang isalakan. Hinungpal na ti karina kadagiti Israelita, nalagip na ti asina, ken kinapudno na kadakwada. Nakita dagiti tattao iti amin adisu ti panagbaligi ti Dios tayo. Idiriyo da kayo amin adaga ti panagdaydayaw yu iti Apo. Itanukyo kadagiti kanta ken diri ti rag-o. Ito'y may kadwa maibasa na daw ti munasurat ni San Juan. Ay ayatek agagayem, agiinayat tayo, agsipot at ayat, agtao ti Diyos. Anak ti Diyos ti sino man agayat, ken maamuna iti Diyos. Ti saan nga agayat, saan nang amo iti Diyos, at ti Diyos, ayat, kastoy ito pa nagipakita ti Diyos, ngay ayaten na tayo. Imbaon na iti lubong, kakaisuna nga anak na, tap ng maadaan tayo iti biyag, gapuken kuana. Dahito iti pudno, akay papanan iti ayat. Saan nagapo tayo inayat tayo iti Diyos, no diket inayat na tayo. Tayo imbaon na, ti anak na, apapakawanan, dagiti basbasol tayo. Isao ti Apo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti may basa na adaw iti nasantuan nga ebanghelyo
Kasinsurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Ayaten kayo akas iti panagayat ti ama kanya. Agtalinaed kayo iti ayat ko. Nutong palen nyo dagiti bilin ko, agtalinaed kayo iti ayat ko, akas iti panangtungpal ko kadagiti bilin ni ama. Ket agtaengak iti ayat na. Imbagak daytoy tapno tiragsak ko, adda kumakada kayo, ket naan-anay kuma tiragsak yo. Daytoy tibilin ko. Agiinayat kayo, akas iti panagayat ko, kada kayo. Ti katanokan nga ayat, nga ipakita, ti maysa a tao. Isot panangipaay na iti biyag na para kadagiti gagayem na. Na kayo, saanen nga adipen ti pangawag ko kada kayo. Nasaan nga ambo ti adipen ti aramiden ti apo na. Nga mawagan kayo iti gagayem. Tayong pakaamok kada kayo ti amin anangeg ko iti ama. Saan ada kayo tinangpili kanyak, no diket siya tinangpili kada kayo. Tinutukan kayo amapan, kaya nagbunga iti ado, ket manayon kumatibunga yo. Iti kasta itedto ti ama kada kayo, kanya manadawaten nyo ken kuana, itinagan ko. Dahito'y nga rod, tibilin ko kada kayo. Agiinayat kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Agiinayat kayo. Kasi ti panagayat ko kada kayo. Dahito'y tibilin ko kada kayo. Ito ti kunani Apo Jesus. So magmamano nga rod nga pagpampanunutan nga kabsat may panggep iti daytoy mismo nga linya ken balikas ni Apo Jesus. Adda idi may nga tiyempo adon nga tawtawen iti napalabas iti may nga paset iti lubong ti Russia. Adda kano panagbisin idi ano famine. Adag palpalama ang nagdawat iti kwarta ni Leo Tolstoy. Ni Leo Tolstoy ket maysa nga nalatak nga Russian writer, manurat. Ngam iti kauten na ti bulsana ni Leo Tolstoy, ngamin naapektaran ti amin gapoy ti daytoy nga panagbisin. Awan kano apulos ti naitugot na gayam a kwartana. Kinunana nga rod iti agpalpalama. Di ka masursuron ko makanyak, kabsat ko, kunana. Ngamawad mo tapulos ti kwarta, iti bulsa. Imbes analidayan, nagisam iti napalalo, dito agpalpalama. Nakalawlawa ti isam na. Kunana iti description. Kat insongbat na ni Leo Tolstoy, inawagan na kiti kabsat. Naindaklan unay daytan, asagot kanya. Kabsat, kunani Apo Jesus iti Ebanghelyo, saanen nga adipen ti pangawag ko kada kayo, awagan kayo iti gagayam. Naglagipan tayo dito nga kunani Apo Jesus. Daytoy kakabsat, ti umuna ka foundation, wano pundasyon, wano patakder, ti ayat nga ibagbaga ni Jesus. Inladawan na ti ayat akas panaggagayem. No awan ti gayem mo, awan ti ayatem. Awan met ti mangay ayatken ka. So iti umuna nga rod nga basis, foundation, iti ayat. Friendship is a deep relationship that goes beyond blood-relatedness.
ipanaggagayem, labsan na, detay mismo nga panagkukonektar dagiti tattao, kaputa, agkakabsat da, agkakadara da. Saan lang nga kasta iti friendship. No kabailam nga ipatag timay sa tao, kaputa gayem mo, napudno day nga ayat. Iraman tayo ditoy, ngam saan nga isa dito ti patangan tayo ita, ngamiraman tayo ti kunapay ni Apo Jesus, iti sabali apaset, iti ebanghelyo. Kunana, ayatem, dagiti kabusor mo. Ikararagam, dagiti mangidadanesken ka. Tipudno nga rod, nga panaggayam, nga iso ti pakakitaan wano pakadevelopan iti usto nga ayat. Ket iso daytay kabailam nga ited para iti sabali ibukod mo nga ayat. Ket kastamet ti aramiden naken ka. Adapay sumaruno agalad tapno dayta apan nakigayem ket makuna nga napudno, wano genuine love. Iti na ikawes kadakwada. At isumat na ti bagbaga ni Apo Jesus, iti ebanghelyo. Ti katanokan nga ayat, isot panangipaay ti maysa a tao, iti biyag na para iti gayam na. Pakakitaan tayo ti dayto nga ayat. Ken pagtuladan tayo ti dayto kadi nga ayat ken panaggayem isakripisyo ni Jesus iti cross. Dayta ti summary wenno pakadagup-dagupan dagiti amin a mabalin nga aramidan ti tao a mga ayat unay iti gayem na. When you are able to give your life, yourself for that friend, adu nga ta kakabsat, iti pagkamtodan tayo, no maipapan iti panagsakripisyo. Panagipaay iti biyag, para iti sabali. Ngamday ta kuma, ti adadalen tayo, sursurwen tayo, nga maigamer kuman iti panagbiag tayo. Amok nga amuyo anaganak, no kasano ti mangibukbuk iti biyagyo, para iti pagimbagan, dagiti anak yo. Iti karkararag tayo, nga kastoy pailaeng iti wagas, kinapudno, ken kinauneg ti panagayat, dagiti modern parents, dagiti ubing itan, wano dagiti naganos pailaeng iti biyagda, nga naganak. Hasta ko maakita iti ayat, itken pan nakigayem, ti adda iti uneg ti puso da. Ituloy tayo. Agiinayat kayo, kasi ti panagayat ko kada kayo. Nakalatlatak, daytoy nga balikas ni Apo Jesus. Amutay amin daytoy. Many times during wedding masses, ket daytoy ti mararamat nga ebanghelyo. Iso daytoy ti pagbatayan ti amin apan nursuro ni Apo Jesus kakabsat. Ken iso ti rason ti amin iti panagbiag ni Apo Jesus ditoy daga. Ti ayat ni Jesus. Amo tayo adaytoy nga ayat na ket linabsan na pay ti panagsagaba ken ipapatay na iti krus. Saan tayo lang nga sa uwan nga ay ayaten na tayo unay ni Apo Jesus ket gayem na tayo unay kapota nabailan na intulok na nga isuna ket parparigaten na ken mapapatay isuna iti cross nga iti panakailan sa iti cross ket maysa nga nakababain kawagas ipannusa para kadagiti Hudyo. Ti ayat ni Jesus kakabsat ket agtultuloy iti agnanayon. The love of Jesus goes beyond suffering. The love of Jesus
goes on to eternity. Daytoy iti pudpudnon kadagiti sasauan dagiti ubing kada agtutubo itan. May forever nga kunada ngam ni Apo Jesus iso daytoy nga i forever. Nakatantan o dayta nga ayat ni Apo Jesus kakabsat. Apay ngamin. His love that desires that we be saved and that we be with Him in eternity. To eternity and in eternity. Anya ti kayat na nga sa uwan daytoy. Tinatanok nga ayat ni Jesus nga impaay na kadatayo agagayem na ket tarigagayan na nga maisalakan tayo. Nga awan ko maapulos iti saan ang maisalakan. Apay kapwen tapagayatan ni Apo Jesus nga makapan tayo iti agnanayo na biyag ket makikadwa tay metla ken kuana iti daytoy nga agnanayon a biyag. Nakatantanok nga ayat daytoy. Dayta tilikod ti rason nga rod iti likodan ti balikas na agiinnayat kayo kas iti panagayat ko kada kayo. Kalpasan gaday to iti tarigagay ni Apo Jesus ti ayat na para kada tayo ket tuladen tayo met dayta nga ayat ni Jesus ket isumet kumatimang lapunos kadagiti panaggagayem tayo tapno makapagtitinulong tayo met nga maisalakan. Mangrugi kuma iti panangadal tayo amang tungpal iti daytoy kakabsat iti uneg ti pagtaengan. Ang din nga sa sauan tayo iti Ingles, charity begins at home. Kaputa ti pagtaengan iso ti umuna nga eskwela. Apakasursuruan tayo iti ayat. Ken ti pamilya napay ti maysa nga obispo, ti Bishop Barron. Ket naisagot kada tayo ti pamilya laglagipan tayo na detoy naisagot kada tayo nga pangrugyan iti ayat. Agpayso datay kunada nga oray basit aba naglaeng ti inaramid no laket nabuyugan dayta iti ayat makaited kadagiti nakakaskas daaw a bunga. Iso nga kakabsat ko dawaten tay at tulungan na tayo ni Apo Jesus nga iso ti pagwadan tayo iti napudno nga ayat. Tauray kadagiti gagangay laeng nga aramid iti inaldaw. Katagbalin ko madagitoyen a sakripisyo. Namangkuyog kada tayo asamaklang to iti Diyos. Padaydayaw ti Diyos iti agnanayon. Amen. Iwaragawag tayo ti pamati tayo, mamati at iti may sa Diyos, Ama, aman nakabali namin, anamarswa iti langit ken daga. Ti amin na makita ken di makita, ken iti may sa nga Apo ani Yesu Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtaod iti Ama iti sakbay iti amin ay tiyempo. Diyos sa nagtaod iti Diyos, silaw ang nagtaod iti silaw. Napaypayso a Diyos, ang nagtaod iti napaypayso a Diyos. Nayanak saan ang naparswa. Diyos sa kasmet laeng iti Ama. Ket gapuken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu iti panakaisalakan tayo. Imulog ka naggapu sa dilangit.
ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao. Kastamet anay lansa iti krus gapu kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, kagungar kada. Kas palawagen dagiti na santo na surat, imulit sa dilangit ket si tutugaw iti makanawan, umay tumanen na si dadayag, tapno komen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamatiak met iti Espiritu Santo. Ako ket mangmangted iti biyag, iso nagtawag iti Ama, Amami anay langitan, sika ti gubwayan, ti amin nga imbag. Umasideg kami dita arpad mo, ket idaton mi dagiti arararo mi. Kunatayo nga isungbat, Apo denggen na kamkadi. Apo denggen na. Apo Jesus, ada kuma panagayat, panagpapagayam ken panagtalek iti gimong ti simbaan mo. Ti baet dagiti mangidadaulo ken kuana, ken dagiti mamati, dawaten mi ken ka Apo. Apo denggen na kamkadi. Apo Jesus, ada kuma panagayat ken panagpapagayam iti baet dagiti amin at tattao, ken dagiti amin asimbaan, amang iwarwaragawag asikati Apo ken pastor. Agbalinda kuma amay may saken ka. Dawaten mi ken ka Apo. Apo denggen na kamkadi. Apo Jesus, palubusam at ipanagayat ken panagpapagayam, ket agari kadagiti amin agimong anain relihiyosuan. Tapno agbalinda kumamet anasayaat, ken napudno asaksi iti ayat mo. Dawaten mi ken ka Apo. Apo denggen na kamkadi. Apo Jesus, palubusam nga ti panagayat ken panagpapagayam, ket agari kadagiti amin anak Kristyanuan a pamilya. Tapno dagiti naganak ken ubing, agbalinda si bibiyag nga umok iti panagkikinnaawatan, ket tapno agdakkel ti ayat ditoy lubong. Dawaten mi ken ka Apo. Apo denggen na kamkadi. Apo Jesus, ada kumamet panagayat ken panagpapagayam iti baet mi, ama manglukat ti mata, ima ken puspuso mi, kadagiti agkasapulan, ken dagiti kinatao, dagiti masakit, ken malmalday, kadagiti napanglaw, ken biktima, iti kinaawan ti hustisya. Dawaten mi ken ka Apo. Apo denggen na kamkadi. Apo Jesus, agari kuma iti panagayat ken panagpapagayam kadagiti amin ani Kristyanuan agimong mi. Tapno dagiti tattao, mamati da kumamet ken ka, no makita da no kasano ti panagiinayat mi iti tunggal maysa. Dawaten mi ken ka Apo. Apo denggen na kamkadi. Jesus agayem mi, agtalinaed kam ka diti ayat mo, ken pabaraem ti tunggal maysa kada kami, babaen iti daytoy metlang nga ayat. Gaputa sika ti Apo, ita ken iti agnanayon nga awan inggana. Amen.
Kumararag kayo kakabsat, tapno dagitoy daton tayo makaiayo da iti Diyos sa maaman nakabalin amin. Ipaay mo ka diapo, tadumanon ken ka dagiti karkararag ken sakripisyo mi. Tapno babaen taimbag mo, madalusan kami ket may kari kami, ama kiranod ka dagitoy sakramento, ataudan ti pannakapasanto mi, gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Ti apo adda kumakada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo, agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. Pudno na yung may kari ket rumbeng, annong mi ket pakay salakanan mi. Ada kami iti amin at tiyempo, ibunan nagmi apo dagiti pakay daydayawam. Ngem nang runa unay ti daytoy at tiyempo, apan nakay sakripisyo ni Kristo adaton mi. Nababaen di panagidaton na iti bagina iti krus, intungpal na dagiti sakripisyo ti daan na tulag. Ket iti panangidaton na iti bagina ken katapno may salakan kami, isumet laengen tinagserbia padi, altar ken kordero anay sakripisyo. Anan sata agrago ti sangalubungan, iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Paskwa ti panagungar. Ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada timno ti panakaydaydayo mo, ket kunada adi agsarday. Santo, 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 ilangit ken daganap loda, iti pakaidaydaya, usana, iti kalatwa. Itinaganti ako, itikalagwa. Itinaganti ako, itikalagwa, itikalagwa. Pudno na po abiig ka santo ket sikatigubwayan ti amin na kinasanto. Dawaten mingarod ngay paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy daton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami. Abagi kendara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisakbay ayawat na asi ayat ti bagina tapno agtutuo. Nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na. Sana inted kadagidi disipulos na ket kinonana. Alaen nyo ket mangan kayamin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, isu amayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan, daydi panangrabiida, nangala itikalis. Nagyaman manen ken ka, saninted kadagidi disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kayamin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara, dara ti baro ken agnanayo na tulag. Isu amay buyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan, dagiti basbasol, aramiden nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanya.
ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi iti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo amay kari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakiranod iti bagi ken dara ni Kristo pagkaykaysaen na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pem kada po ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pem met ti Francisco a Santo Papa mi, ni Leopoldo ng Obispo mi ken dagiti amin na papadi. Laglagi pem payapo, dagiti kakabsat mi, amat maturog asin na nama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mumet takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayo na biag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Ken nagasat a Jose nga asawa na. Kadagiti nagasat nga apostoles ken kadagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbi ken ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo. Ititimpuyog te Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka, man nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Datayo na balakadan, kadagiti makaisala ka na pamagbaga, ken naadalan kadagiti na Diyosan na panursuro, turdan tayo ti agkuna. Dito'y daga akas sa dilangin. Iten ka daka itianda, ito'y tikanen iti patinayon nga
Isalakan na ka, isalakan na tamke, tidake. Dawaten mi ken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kadasi aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami. Ken iti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi iti kinagasat anamnamaen mi. Ken iti ay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagidi apostoles mo. Kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapu kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi timingmingam, no di ket ti pamati ti iglesyam. Ket kasmayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si ken Juana, ti kapya ken panagkaykaysa. Si kang agbiag ken nagari iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaaytay ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Peace be with you. Peace be with you. Diyos ang ikat, kadagiti basbasol tilo. Adtoy ti kordero ti Diyos, ni Apo Heso Kristo, agtalinaed ti ayat na kada tayo, ket nagasat tayo nga inawis na iti daytoy padayana. Apo, jak may kari no may kakanyak, ngam ti may salay nga sao mapaimbagton toy kararwa.
Tumakder tayo. Kumararag tayo. Manakabalin kitag nanayo na Diyos, babaen ti panagungar ni Kristo, insublim kada kami, ti panakairanod mi iti agnanayo na biyag. Padwem kad ti bunga kada kami ti sakramento ti papatay ken panagungar ni Kristo, ket ponwem dagiti puso mi, iti kinamaingel, nga ited daytoy makaisalakan at araon, gapuken Kristo nga apo mi. Agparintuming tayo. Horacio Imperata, paratitudo kaputi El Niño Phenomenon. Naparabor kin manangaasi unay a Diyos, na marswa bukwayen kin mangted iti amin abanag, kabilgan iti langit kin daga, ited mi ken ka ti dayaw ken dayag. Agyaman kan ken ka iti pagtaengan mi ti daga, para itilawag iinit bulan ken bitwen, para itililiwa ti pamilya ken gagayem mi, ti komunidad mi dagiti kaaruba mi. Agunnoy kam ken ka ket napag itinag mo kaditi tudo, ipaay mo kaditi danom akasapulan mi. Ama, agpakpakaasi ka mga anak mo, tapno magbiag kami. Tinggen na kami, datari kagayan mi dagbiag. Tinapaot at ikag, ket ipaidam na kada kami, dagiti bunga ti panagtrabaho mi. Ipanagkiditi danom, kaipapanan na ti panagbisin, ken panakawaw ti adun. Agtultuloy apekyadan ti El Niño, ti langin-langin ti maysa ken maysa. O apo daytoy ket maysa apakadangran unay anapasamak, ket dawaten mi nga agpatingga kuman. Iti daytoy a panawen ayaay ti didigra, patpatgen mi nga apo, agtaeng kakad ti puso mi. Isuro na kami nga agbalin a managparabo, ket maipukod mi dagiti kasayaatan nga adda kada kami. Iturong mo kad dagiti mata kilapayag mi, kadagiti kasapulan ti padami a tao, nang runa dagiti napanglaw. Tignayen na ka nga addapay nga agiburay, adda ang maseknan, adda nga agserbi ken agayat. Nasantuan a Diyos, pasantuem dagitoy adaga, tapnog balin a sagrado apag naidan. Ikan na kami tituret amang sarapa iti sagsagabaen ta aglawlaw. Ikan na kami ti panakabalin amang isalakan ken mangsalakni iti napintas a nakaparsuaan. Ikan na kami ti sirip amang tarimaan ta nyaman iti dadael mo. Umanagayan a Diyos, kitain na kami ngay atem nga anak mo. Riknain na kami, makipagrikna ka kada kami. Pagsangitem ka ti langit, ket dagiti luwa agbalin nasantuan at tudungi. Kaasyan na kami, apo, kaasyan na kami. Dawatin mi ken ka, managparabor ken manangaasi unay a Diyos, pangaasim ti palubos mo kadin nga agtudo. Amen. Agtugaw tayo. Maipalagip kakabsat, nga noumunik tayo dito'y simbaan, nga balay ni Apo, ken lugar a pagkararagan, may isa a lugar a nasantuan. Rumbe nga rod a marespetar, babaen ti intay, panangidep kadigiti cellphones tayo. Tapno may pamaysa tayo ti intay panagdaydayaw iti Apo. Agarwat tay kumati disente, ama ikanatad iti matang ti Apo. Saan kumaan naka-sleeveless, nakiting abado, fitted, nakasando, nakabakles, crop top, miniskirt, ken amin nga saan nga may parbeng abado. Agyaman kami Apo ti kooperasyon yo. Kalpasan ti may kadwa a misa, meeting dagiti Parish Pastoral Council ken
BPC iti alas 9:30 ita abigat. Inton Lunes, May 6, First Communion iti agad-adal iti Arab Elementary School iti alas 8 tibigat. Inton Martes, May 7, binulan a meeting dagiti papadi ken relisyoso sa Jai Bangged. Inton no Miyerkules, May 8, panagkonfesar dagiti ag First Communion sa Jai San Checo Elementary School iti alas 8 iti bigat. Iti alas 9 sa Jai Metsulbek Elementary School. Inton Huwebes, May 9, First Communion Isulbek Elementary ken Gareta Elementary Schools iti alas 8 ti bigat. Inton Sabado, May 11, Fiesta Mass sa Jai San Checo ken First Communion dagiti agad-adal iti San Checo Elementary School iti alas 8 ti bigat. Agyaman tayo iti Couples for Christ ang nag-sponsor ng idaulo ti panagkanta ken panagidaton iti daytoy a misa. Thank you very much. Tumakder tayo.